Mbalango konde mwa Allah tabaraka wa taala ukuyenera tukuzindikira bwino lomwe kulingalira bwino lomwe kuti ngati ukhala pano pa dziko lapansi kamba tukachifundo cha Allah tabaraka wa taala chifundo cha Allah tabaraka wa taala si chifundo cha iwe ndine ayi. Lero lino timakuchani kuti achifundo kamba kakuti mwationetseratu chifundo tife, koma iye Allah tabaraka wa taala sadachedwe to wachifundo kamba kakuti adakupangirani chifundo inu ndine ayi, koma iye adali wachifundo ndi wachifundo azakhalabe ndi chifundo chimenecho mpaka kale kale. Taona mbalango konde mwa Allah tabaraka wa taala, taona tumbale wango okondedwa mwa Allah tabaraka wa taala kamba kachifundo chake mchifukwa chake ukundiona ati iwe ndine lero lino tili ndi moyo. Zindikira kuti wachifundo ndi wachifundo basi kamba kazifundo zake muchifundo chake zapangitsatu kugwera kwa ife zifundo zake, koma walakinna akthara nnasi la ya'lamun, koma anthu ambiri samazindikiratu izi. Zomwe timadziwa ndi kuononga mbiri za chifundo chake posawapangira chifundo anthu ena. Sukulingalira ayi kuti adakuponyatu pano pa dziko lapansi kamba kachifundo chake ndikumakhalamo kamba kachifundo chake, koma walakinna akthara nnasi la ya'lamun, koma anthu ambiri samazindikiratu izi. Mbalango konde mwa Allah tabaraka wa taala taona zomwe timadziwa ndi kukhala ononga pano pa dziko lapansi kuiwala kuti zomwe tikuonongazo adazipanga ndi chifundo chake ndi kutipatsanso ti ife mwa chifundo chake. Ndikukuza mbalango konde mwa Allah tabaraka wa taala wachifundo ndi wachifundo basi, ndipo sikidzachoka mwa iye chifundo chimenechi. Wachifundo ndi wachifundo basi kamba kazifundo zake muchifundo chake zapangitsatu kugwera kwa ife zifundo zake, koma walakinna akthara nnasi la ya'lamun, koma anthu ambiri samazindikiratu izi. Timpemphe Allah tabaraka wa taala ayiketu zifundo m'mitima mwathu, timpemphe Allah tabaraka wa taala atipange tife kukhala wachifundo kuzolengedwa zake. Wa ilahuna wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.